ผมก็เป็นถ้าในภาษาไทยจะเป็นฟีลแบบว่าบึกบักแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ผมไม่รู้อาจจะเป็นแบบนักกล้ามนี้หรือเปล่าแบบบึกแข็งแรงอะไรเงี้ยที่ทำงานร่วมกันก็จะมีจังหวะที่เขาชอบทำอะไรแปลกๆแบบออกกำลังกายหน้าห้องน้ำการแล้วแบบมีเสียงด้วยเพราะเขาแบบว่าใส่หูฟังแล้วก็เออเออผมก็เลยแบบก็เลยโอเคดีแล้วสวัสดีครับติวเตอร์นะครับรับบทเป็นอินทะนะครับสวัสดีครับผมยิมนะครับรับบทเป็นเอิงนะครับ And I am Kim from Anshil Media, and we're about to dive into ChermChey. Yay! เย้ Right, we have a question that we always ask our first-time guests, and it is, do you like anime? And if you do, what is your favorite? ของผมก็ชอบวันพีชครับผมก็ดูตั้งแต่เด็กๆแล้วครับตอนนี้ก็ยังดูอยู่ครับของผมเป็นโดราเอมอนเป็นแบบว่าสิ่งที่ดูง่ายครับตั้งแต่ตอนเด็กYeah. I grew up with that one. All right, cool. So we're going to jump into some questions about your guys' series. The first question is that in your series, your characters gave each other the nicknames Chum and Choi. I was wondering, in real life, if you guys had to pick nicknames for each other, what would they be? อืมเอาเป็นตัวเล็กให้มันคล้ายกับให้มันคล้ายกับเฮียอินที่เรียกเอิงแล้วกันนะครับเป็นตัวเล็ก Yeah, that's fun. And what ๆโอเค about ค you, รับ Ian? ผมก็เป็นถ้าในภาษาไทยจะเป็นฟีลแบบว่าบึกบักแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ผมไม่รู้อาจจะเป็นแบบนักกล้ามนี้หรือเปล่าแบบบึกแข็งแรงอะไรเงี้ย Why are they the exact opposite? เพราะว่าเขาแบบว่าเล่นกล้ามตัวใหญ่แข็งแรง Oh, okay. So our next question is for Yim. Your character had a lot of tattoos in the series. Which was your favorite? รอยที่เป็นตัวนกอะครับเป็นนกหันเข้าหากันที่เป็นสีด้วยที่ชอบเพราะว่ามันเป็นแทททูที่ติดแล้วแบบสวยแล้วก็สีชัดแล้วก็ไม่หลุดเลยตั้งแต่ถ่าย Yeah, you wore so many. เยอะมากครับที่จริงมีไอ้ตัวหัวกะโหลกที่อยู่ด้านหลังแขนเหมือนกันครับแต่มันอาจจะไม่ค่อยเห็น Yeah, we'll have to keep a lookout. All right, our next question is for Tutor. So at this point in the series, your character is really stubborn. He doesn't really give in to anyone. So I'm just curious, what about Erng has made him kind of lose this quality? He just gives in to him so easily. ก็จริงๆอินทาน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบเหมือนไม่ชอบในความไม่แฟร์แต่พออยู่กับเอิงอะครับทำให้แบบเหมือนเราได้แบบเรียนรู้ที่จะมีความสุขง่ายๆมีความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัวได้เงี้ยครับผม It's been really fun watching you both portray characters that are just on the journey of developing their relationship. I feel like you guys have done really good just portraying that. It's been really good to watch. Thank you so much So this series has a lot of dialogue in it, and because of that, I was wondering, is all of it the script, or did you guys end up improvising it all? ก็คือจริงๆก็จะมีบทให้ทั้งหมดเลยนะฮะแต่มันจะมีแบบแค่บางซีนที่แบบเราเพิ่มบทไปแบบเล็กๆน้อยๆครับแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากครับผม In that case, I just want to say that I've always been impressed with both of your acting, but going into this series, really, there's just so much dialogue. It's amazing. Like, you guys make all of the dialogue feel so natural in your conversations with each other. It's really been amazing. ขอบคุณมากครับแต่ก็มันจะอยู่ที่การตัดต่อแล้วก็หลายฝ่ายด้วยเลยทำให้ทุกอย่างมันออกมาแบบดูดีแล้วก็สมูทแล้วก็แบบน่าดูแบบไม่เบื่อด้วยฮะ I guess that is true. There's a lot of work that goes into it, but you guys always keep really good energy in all of the scenes. So thank you for working so hard on this story for everybody. ดีใจมาก All right, we are going to go ahead and jump into our first game now. So this first game is called the Memory Notebook, and this is based off of what happened inside of the series. Both of your characters had a memory notebook where they got to record significant memories that they were having together, and we're going to do a few for both of you guys as actors. ครับผม Okay, the first one. What is your funniest memory working together? จริงๆมีตอนที่ทำงานร่วมกันก็จะมีจังหวะที่เขาชอบทำอะไรแปลกๆแบบ
แต่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าออกกำลังกายหน้าห้องน้ำตอนที่เราออกมาพอดีเราก็เลยแบบว้าวนิดนึงเขาออกกำลังกายแล้วแบบมีเสียงด้วยเพราะเขาแบบว่าใส่หูฟังแล้วก็ของเขามันก็เลยแบบอืมก็เลยโอเคดีแล้ว That's so funny. All right, and Tutor. ก็คือเรื่องเนี้ยมันจะมีหลายซีนที่เรารู้สึกว่าแบบได้เห็นอีกมุมแบบน่ารักของเขาเช่นแบบซีนแบบ Yes Daddy yes daddy พี่จะทำอะไรเนี่ยเราก็แบบไม่ค่อยได้เห็นแบบเขาแบบเล่นประมาณนี้เท่าไหร่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราชอบแล้วก็เราแบบสนุกแล้วก็ตลกขำด้วยครับผม You guys do have a lot of scenes in this where you're flirting back and forth, and I kind of wondered how funny that was for you. มีทั้งคำๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็เขินกัน I can imagine. All right, and our last one. If you had a moment in your career together that you could put on the very first page of this journal, what would it be? จริงๆช่วงนี้ก็คิดว่าเขียนได้เหมือนกันผมมองว่าช่วงนี้เราได้ทำอะไรหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะซีรีส์เรื่องเฉมเชยแล้วก็ไอดอลวงเด็กเนี่ยครับแล้วก็ตอนนี้ก็แบบเหมือนกำลังทำงานด้วยกันเกือบทุกวันเลยเรารู้สึกว่าแบบช่วงนี้เป็นความทรงจำที่แบบดีมากๆและคิดว่าแบบมันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตด้วยกันไปในอนาคตด้วยครับผม ของผมก็รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวด้วยกันแบบว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ในอนาคตที่แบบผ่านเรื่องราวในหลายๆปีที่ผ่านประสบการณ์การทำงานด้วยกันมาหรือว่าการทำงานหนักๆการที่ต้องไปเผชิญปัญหาต่างๆแล้วก็สามารถผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยดีจนถึงทุกวันนี้ I love that. Honestly, you guys have probably had so many experiences together that I think the page would be too small. ก็ยาวมากเพราะอยู่มายาวครับหลายปีอะ5 ปี Yeah. We're gonna go ahead and go to our second game, so this one will be fun too. This game is called Tell Us Who, and basically we are going to be comparing you guys to your characters in the series. So I'm gonna ask each question and then say three, two, one, and you guys can point at each other. โอ โอ เค เค All right, question number one. Who would be the most excited at the prospect of running a restaurant? Three, two, one. Oh, okay. Why is that? เป็นความฝันแล้วก็อ Hmm. ยากเห็นแบบเติบโตแล้วก็ออกไปพบเจอสายตาผู้คนภายนอกน่าจะตื่นเต้น I love that. That's so fun. All right, the second one. Who needs more time before making big decisions? Three, two, one. ทั้งคู่ Both of you. Okay, which of the two of you is most straightforward? Three, two, one. Oh, okay. I mean, you need that to run a restaurant. เป็นการแสดงออกตามความรู้สึกหรือว่าความต้องการที่ชัดเจนก็เลยเป็นคนตรง And our last one, of the two of you, who has the best pickup lines? Three, two, one. I really wanted to see if this was like the series. ๆก็เขามีคาลิสมาในการอ่อยในการจีบ หวานล้อมหวานล้อมอ๋อ That's so funny. So I'm seeing that his character is like him in real life. Maybe with less amulets. อ๋อ So now we've gotten to our reverse Q&A. So for this, I've been asking you guys questions this whole time. So now it's your guys' turn to either ask me a question or ask fans a question. ครับผมอยากถามพี่คิมว่าพี่คิมชอบเฉิมเชยซีนไหนมากที่สุดแล้วก็ชอบเพราะอะไรครับผม If I had to choose just one, I would actually choose the scene that happened recently when both of your characters returned to the restaurant and Eung's ex-boyfriend showed up, because I feel like that's the first time that we've seen the other side of Inta's personality. Like he was really like protective and frustrated, and we haven't really seen that side of him. I would say that in the series so far, we know a lot about Eung's character and what he's feeling, but we haven't learned a lot about Inta and like what he's like. So I feel like we're finally starting to learn that, and that scene was kind of like the first scene that we got to see that. So yeah. ขอบคุณครับ นะครับแล้วก็ในอนาคตคิดว่าน่าจะได้เห็นมุมมองในชีวิตของอินทะมากขึ้นเรื่อยๆครับผม I was hoping for that, so I'm excited. จริงๆมีแบบว่า
ได้ติดตามผลงานอื่นๆของพวกเราไหม So I would say that I love Thai media and I love Thai series, and I have seen most of the shows that you guys have been in. So I'm fans of you. I really want to see you guys succeed, and I love seeing the series that you're in. I really, really แล้ have ว loved your guys' work. I feel like you've grown a lot in each of the shows that you've done, and it's really fun to see. แล้วมีชอบผลงานของเราอันไหนบ้างไหม I would choose Bedfriend. I really liked your guys' characters and your dynamic in that. Like the personalities for the characters were really, really fun. But I'm really liking this series because it's so different for both of you. Yeah. ขอบคุณมาก Yay. All right. Well, that actually takes us to the very end of our interview. So, Tutor and Yim, it was so exciting seeing you guys today and so exciting interviewing you guys for your new series, ChermChey. For everyone tuning in today who has not had a chance to check this series out, please be sure to watch it on Gaga Ulala. It is an amazing series. It is really fun. And who doesn't want to see Tutor and Yim in another series? So, thank you everyone for tuning in, and we will see you guys next time. Bye. ๆ Bye bye thank you